Profesora sira husu ba Ministériu Saúde atu halo fumigasaun no fahe abate iha eskola sira. Razaun profesór hato'o sira-nia ezijénsia ba iha Ministériu Saúde, tanba Eskola Bázika Filiál Hensklem, Bairru Pité, iha estudante ida mak mate, tanba deskonfia moras dengue. Tanba ne'e profesora husu ba Ministériu Saúde atu halo fumigasaun iha eskola refere, no eskola hirak seluk, nune'e bele prevene alunu sira husi moras dengue iha Dili, ne'ebé rejista númeru kazu dengue aas iha nivel nasionál. Ohin mak foin ami simu telefone dehan katak labarik ne'e mate. Ne'ebé ami dehan katak labarik ne'e mate ba saida, ne'ebé dehan katak mate tanba dengue. Ne'e prontu hanesan ne'e ami mós prepara, sira hakarak dehan katak atende mai to'o iha eskola. Entaun, ami prepara alunu sira para bele hodi simu netik bainhira nia último dia ba ninia prezensa iha eskola ida-ne'e ho ninia mate sin. Entaun ami prepara labarik sira, reza no kanta. I mós husi parte seluk mós ami husu ba Estadu ne'ebé maka saida liuliu ba iha hanesan saúde ninian ne'e, tenke tau matan másimu. Ya, tenke tau matan ba másimu atu nune'e ne'e, ohin hanesan maka bele hodi halo prevene ne'e, halo prevensaun ba dengue ne'e. Tanba ne'e dengue ne'e sai kleur ona. Maibé to'o ami-nia eskola ida-ne'e, kuaze ke eskola hotu-hotu, seidauk hetan, iha hetan ai-moruk hodi rega ka, ne'e mós la iha hotu. Iha COVID sira tun, maibé iha dengue ne'e sira seidauk tun mai. Ohin halo nu'usá maka sira bele toma desizaun kona-ba dengue ne'e. Aman husi matebian Cristóvão Sequeira Askeli hateten, triste tebes lakon sira-nia oan tanba deskonfia moras dengue. Tolu ne'e, iha tes tolu ne'e, doutór sira hasai ne'e pozitivu. Moras dengue ne'e. Ne'e mak sira transfer mai fali HGB. Mas ha'u-nia sentimentu ne'e ha'u-nia triste. Tanba ha'u-nia oan mane mesak, to'o tinan 7 ona mak nia sai fali hanesan ne'e, ne'e ha'u atu ko'alia saida. Nu'udar hanesan nia aman ida, ha'u hanesan sentimentu ne'e hanesan, ha'u ita ko'alia hanesan bele, ita la simu. I depois tanba ha'u tau fiar ba nia oan. Tanba ha'u-nia oan mane mesak, nia bele troka ha'u. Totál alunus iha eskola refere hamutuk 800, husi primeiru to'o sestu anu. Dadus husi Ministériu Saúde hatudu to'o iha loron 21 fulan Fevereiru ne'e, Timor-Leste rejista kazu dengue hamutuk 2000 resin. Husi númeru ne'e labarik na'in 30 mak lakon ona vida. Dadus ne'e mós hatudu maioria kazu ne'e deteta husi munisípiu Dili, ho totál 1000 resin. Laura da Cruz, GMN.